Ил Түмэн депутаттара бүгүн сайыҥҥы сынньалаҥ иннинээҕи бүтэһик пленарнай мунньахха правительство бастакы вице-премьердэрин аныырга Ил Дархаҥҥа сөбүлэҥ биэрдилэр, 13 нэһилиэккэ арыгыттан аккаастанар көҕүлээһинин өйөөтүлэр. Бу туһунан уонна өссө ханнык боппуруостары депутаттар көрбүттэрин Туяра Филиппова сиһилии кэпсиир. Правительство председателин бастакы солбуйааччы, ону тэҥэ тыа хаһаайыстыбатын министрин дуоһунаһыгар Петр Алексеевы, бастакы вице-премьер уонна экономика министрэ Алексей Стручкову, өссө биир бастакы солбуйааччынан соторутааҕыта анаммыт Алексей Колодезников кандидатураларыгар депутаттар баһыйар куолаһы биэрэн биһирииллэрин биллэрдилэр. Ол эрэн правительствоҕа ким ханнык эйгэни сүрүннүүрүн чопчулуурга сүбэлээтилэр. Бастатан туран мин Алексей Зачимовиһы бэйэм уруккуттан билэбин, Айхалга бииргэ холобура мин кэннибиттэн главалаабыта. Эдэр киһи гынан барантан кырдьык кыахтаах бэйэтин көрдөрөр уонна бэйэтэ промышленностька үлэлээбит киһи буолан мин санаабар бу үлэни кыайа хото тутуу диэн улаханнык эрэнэбин. Мин санаабар бу энергетика уонна ЖКХ министерстве биир бу саамай үчүгэй министринэн мен кинини ааҕабын, онон кини бу улахан дуоһунаска тахсыбыттан улахан үөрэбин уонна улаханнык эрэнэбин. Республика оҕо быраабын көмүскүүр боломуочунай Анна Соловьева эмиэ депутаттар сөбүлэҥнэрин ылан иккис болдьоххо бу дуоһунаска үлэлиир буолла. Маны таһынан Александр Дудников оннугар Станислав Мазеин диэн саҥа депутат боломуочуйата бигэргэннэ. Кадр вопростарыттан ураты 2015 сыллааҕы госбюджет уонна булгуччулаах территориальнай медицина фондатын бюджетин туолуутун туһунан сокуон барылларын ылыннылар. Мантан атын көрүллүбүт бырайыактар үксэ федеральнай сокуоннарга сөп түбэһиннэрэн эбиилэри, уларытыылары киллэрии буолла, онон улахан мөккүөрү үөскэппэтэ. Арай миитини, пикети тэрийии бэрээдэгин туһунан сокуоҥҥа уларытыыны киллэриини депутаттар ылымматылар. Ол курдук, соҕотоҕун маннык тэрээһиҥҥэ тахсар билигин туох да хааччаҕа суох буоллаҕына, бу барыл быһыытынан туох эмэ улахан хомуллар тэриллээх, холобур, улахан бүк тутуллар плакаттаах тахсар түгэҥҥэ эрдэттэн былаас органнарын сэрэтэр ирдэнэр буолуон сөп. Депутаттар бу нуорма дьон көҥүл санаатын этэрэ эбии хааччахха түбэһиэн сөп диэн барылы бастакы да ааҕыыга ылынартан туттуннулар. Бүгүҥҥү мунньахха өссө 13 нэһилиэк аргыны атыылыыртан аккаастанарын туһунан көҕүлээһинэ ылылынна. Бу бириэмэҕэ арыгы атыыламмат атыыламматах бириэмэтигэр дьон уже сэргээтилэр. Онон олох күүскэ өйөөтүлэр диэммин бу дьоммор дьоммор бу нэһилиэгим дьонугар ийэлэргэ особенно диэххэ сөп бу оҕолор тустарыгар оттон бары кыһалламмыт. Кинилэр үлэлэрин, кинилэр этиилэрин бу биһиги толору артахпыт диye. Оттон Хаҥалас иккис Маалдьаҕарыгар ыччат куһаҕан дьаллыкка ылларбатын диэн дьарыктаах буолары ситиһэргэ дьулуһаллар. Араас программаға киирсэммит, начинающий фермер диэн программаға киирсэммит сылдата хим бир граннары сүүйэн үлэ миэсэ тахса турар. Ол курдук ону таһынан буоллаҕына Мас өттүнэн эмиэ дьарыктанар биһи индивидуальный предпринимателлэр бааллар, урбаанньыттар. Үс урбаанньыт онно эмиэ оттон ыччаттар үлэлииллэр. Үлэтэ суох киһи диэн оттон күн бүгүн оттон киһи ахсаан тарбаҕар ааҕыан сөп. Бүгүҥҥү күҥҥэ республика нэһилиэктэрин 15 бырыһыана хайыы-үйэ аргы атыытыттан аккаастанна, өссө да уонча нэһилиэк көҕүлээһинэ бэлэмнэнэр. Оттон маннык дьаһал аргыны иһии аччааһыныгар Хайдах дьайарын аны күһүҥҥэ диэри депутаттар сыныйан өссө үөрэтиэхтэрэ уонна көдьүүһүн көрдөрдөҕүнэ салгыы тэнитиэхтэрэ. Туяра Филиппова, Иван Семенов, Саха телевидениета, Дьокуускай.